Maajip qulingiluaat. Ullumikkut misigissutsit nuannersut pissanganeq, qilanaarneq, immaqalu aamma pakatsissamaakujunneq pigilaarpara. Kisianni nalunngilara qilanaarlunga pissutigalugu, hej, pissutigalugu ullumikkut aallakaatitsinni pulaartoqalaartussaagama. Soorunami aamma allagarsivinnguara. Allattoqarsimavoq, qujanarsuaq allakkamut, atuarumaarpara aallakaatitsinermut naammassilernerani. Imaluunniit immaqa pulaartumma atuarumaarpara pissanganaq. Ullumikkut tujuuluaqqat uunga nivinngarnikuuagut imaassinnaasoq illit makitaasutit makitsinermi. Facebook aqqutigalugu tassa makitsisussaavugut, like, del, kommentartoqarnikuuvoq. Pissutigalugu malinnaasugut Facebookimi 10.000-it angusimagamikku, kingullermillu takuakku 10.300 angoriikatappaat. Qujanarsuaq malinnaagassi, qujanarsuaq peqataasarassi. Taamaattumik ullumikkut tujuuluaqqanik marlunnik eqquisoqartussaavoq. Ja. Allamik naluara qanoq pissanganartumik oqaasissaqartiginerlunga, kisianni eqqaamanngikkussiuk arfininngormat Qillannguaq 30-liinikuuvoq. Qillannguaq nassaarinikuuarput ujarlugu ujarlugu sumiinnersoq. Taamaalilluni aamma ullumikkut Qillannguaq takulaartussaavarput. Qillannguup takunnginnerani siulliullugu takulaartigu Adam Ivanni. Adam Ivan kingullermik paasivarput sinititaanikuungaatsiarsimasoq, tassa komaqqasimasoq ullut 84-it. Taassuma kingorna makinnermininngaanniit nukini nukkassarluni pilereersimavoq, genoptræning tassami ilaa tassa, ja. Taamaattumik Adam Ivan sumut mitaava killippa? Ullumikkut isiginnaarluarisi, pissanganartumik pisoqartussaavoq, siullermik Adam Ivan. Cut. Yes, Aatarmivaat nukkanniassasoq. Taava tullinnguuppoq, isiginnaartartut allagaanni atuaalaarnissaq, qujanarsuaq allakkavit. Eqqaamallulaamillu allaffigerusukkumma allassinnaavutit www.knr.gl. Aajuna pulaartussatta iseqqunnginnerani atuagassannguara. Kinaanera. Kinaanera isortuuppara. Naanguna Katrina, sapaatit akunneri kingulliit ilaanngitsoq eqqumiigalugu, taava Angaju kiserliorpasittalertoq eqqumiigalugu. Isiginnaartartut ilaat. Ilumut inuunitsinni eqqumiitsorpassuit amerlavallaaqaat. Katrine tassa meerartaaliivikkami. Kisianni massakkut pulaartussaaq tikilluaqqurusuppara, tikilluaqqusiuk. Soorlu maaniittutit? Soortoq. Alianaak, unngaamilaarit. Alateriaakkit. Hallo. Qungujorluarpoq maaniippoq pissutigalugu suliakkernikuugakku. Nå. Ullumikkut tassa uunga isigisinnaavugut. Aappi. Katrine aggersarnikuuara pissutigalugu. Takussat. Kaapissagaluarpunga. Takuuk. Ilaanni naluarsi susoqalernersoq. Eqqoriarsinnaavisi? Immaqa eqqoriarpaat. Sooruna? Oqarasi. Rolig. Paasilerninni eqqissilaarsimassagaluaravit. Ukialerpaagama, naayuko. Takusiuk. Yes. Nå. Ukiut pingasut ungeqartuarlunga. Ukiut pingasut. Sinnilaanngikkuni. Aa. 15-inngortussaasut juullimili. Naa. Juullilersoq. Kaasa ilumoortumik sajuppunga. Taava tassa immaqa. Nuja taama ilannguinnarsinnaavoq. Naamik. Taava tassa, naa, kaapissangana. Katri tuaviulaassaagut ilaa, aallakaatitsinnit aamma allamik takutitsilaartussaagatta. Ilumut unngiaanneqanngilanga kisianni ajornavianngilaq. Ilimajuara una aallartissutigissavarput. Ja. Illaatigissanngilarma. Taassuminnga tassa, Katri. Ha? Uunga tassami. Tassa isumagissavakkit. Isiginnaartut 10.000-inngornikuugama Facebookimi malinnaasigut unngiartilerpunga. Oh my God. Immannguaq. Qanoq immannguaq? Aa. Oh my God. Uku ilanngussasut. Aa, rolig. Kaa. Suna. Iyaka. Naa. Oh my Lord. Imatut misileqqaartigi. Kakka. Tappikku rolig. Suna rolig. Nujakkaanngitsoq. Nujakkaanngilaq. Umiinngillat. Hej. Umiinngitsigit. Hej. Takina. Assimi assorpak. Aa, okay. Suusami, nå, una. Aappi. Naa. Sikkut ilaa ilannguttoornavianngilakka. Naa. Piareerpit? Imaluunniit taakkuatsila. Immaqa takusassat ajunngilaq, aat. Suna? Uuma ilattuusaqaaq qanormaanna. Immaqa sapilertoorsinnaavoq unngiaat, ha? Umeqangaaravit? Naa. Taamaasinnaappa? Sapigaqanga. Okay. Misilinnikuuvoq. Tassa massakkut Katrine unngiarpaanga, immikkut aggersarnikuuarput pissutigalugu Facebookimi malinnaasugut 10.300 angusimagamikku, imaluunniit 10.000 angusimagamikku. Naa, takilaasik. Unngiarujoorninni, atagu naammassiliivippaanga, utaqqiisaa takulaariartigu, Qillannguaq arfininngorneq 30-liinikuuvoq. Qillannguaq nassaarinikuuarput sumiinnersoq, massakkullu Qillannguaq 30-liisimasoq qanormitaava ippa, sumiippamita, Qillannguaq alianaartut takulaariartigu unngiartinninni. Misilittaala. Qiutitaakka atornavianngilaq. Uuma. Iseriarlusi ima, naalagaaffinnik tikilluaritsi. Kaa qangaamigai, kaa sumigai, bussininunngori, maani qimussiussuni. Matu matussavara, iseriarlusi. Illutaarnikuuvunga. Hitsimi sananikuuvunga aamma maani Total maani. Tikilluarussuaritsi, naalagaaffiit takutissavara, maani illumi ajoqusersorneqarneq ajorpunga. Snappeqarpunga, Facebookeqarpunga, anaana tajallu sukataartarput, periarfissammi ammapput, ulloq unnuarlu kuuginnarput. Pattagiaq, aamma ini. Tukalaaraluarpoq soqutigissanngilarsi. Arfininngormat 30-leerulorama kaa ingaasakaatittalaarsiaga. Jep. Soorunami ai. Kaa shit, man. Suli ima, unaana ima soqutigissanngilarsi. Kalaaliuaassuaq ingeriaraluarama. Kaa soorujoor. Suit! Ja. Soorujoor, man, sunaana issiavis. Ja. Illit soorujoor, man. Issiaviunngilaq, nerriveeraruna. Tiitorfeeqqani ilisivik. Ha? Kaa ingiffigigamiuk tiitorfeeraasoraluni. Soorunami quppiuvoq. Aana igaffa takulaarniarsiuk. Igaffiga. Tassa maani agguerujoortarpugut sukujunnaq nerisassanik. Kaa, kaa. Amerikamiusariaqarama makkua atortilai. Qaqugukkulluunniit friskersuarmik imersinnaavat. Silarsuanni tikilluaritsi. Live odds mange penge. Total mange penge. 3900. Naalagaaffipput pimoorussilluta peqataaffipput. Taava tassa igaffik igarujoortuaannarpugut maani. Soorunami ila immiusseqattaaraangat ulapikkaangat una tassani neripallaannartarpugut. Pingaarnerpaaq. Arfersuit anersaartorujoortut, puisit amerujoortut, nattoralissuit aarsaarujoortut. Tassa sumi tamaani ima. Musikaliu ila. Inoqannginnersoq takulaarlusi. Kaa Total maani. Tikilluaritsi. Ulloq maani aallartittarpoq, ulloq aamma maani naasarpoq. Kaa Total maani. Soorlu. Qisisimaaruttorlu. Soja! Kinaana? Piaakku, iseriaat, ai, utaqqilaarit. Taa, taa, keriarlu. Makkuninnga. Nivaatapalaakasik kuulteq. Qassissaaq sananerpakka. Tunniullugu illa. Nivaat tunniukkukku. Ai, qujan. Ingerlaniarit nassarlugu. Kaa, kuultiga, kuultigareersuit, ma, kuultiga. Kaa, tullia. Smukke! Kaa. Siallerfigitilaarusukkut soorlu kaa. Beatsiliorujoorlu, siallerfigiterujoorlu, eqqarsarujoorlu. Kaa, rapperujoorlu, freestylerujoorlu. Kaa. Pingaarnerpaaq. Qasuusa, uanga sluk. Kaa. Tassa. Viisi, salittarpunga maani maani. Piareersingasannerpaamut. Kom. Studiani tikilluarit. Tassa tamaasa pigaakka maani. Nikkulaavarakkaasillu. Beatsiliortarpugut. Skandinaviami angalassamaassalluta pilersaarpugut. Skandinaviami aajuna manageriga. Tassa motivationera maani. Assiisiaakku Skandinavia maani. Danmark, Norge, Sverige, Finland, du, der total maani. Soorlu nalunngereerissi maani ka. Juulliliivissoq saqqummersitseruloorpunga Nikkulaallu. Hitseq ADD Qillannguaq. Dobbelt op. Sutorusuppit, imerusuppit, imaluunniit. Ka total maani. Tassanili aaj ka. Inuuneq allarujussuarmik sangoruloormat. Soorlu takusinnaavarsi illutaarpunga, immiussivittaarpunga assigiinngitsut. Ka, panilisarnaruloorpoq smukke musikvideomik maani. Ka total Nikkulaallu biileqattaarluta. Rolex ilumoortoq. Nikkulaa nuunuaraaterpa. Oqartoq qugujuulaarlugu annunniakujuusartaarmeerakasik. Soorunami oqarfiga asseqassagut uagut marluulluta naalagaaffiup ilisarnaassua. Tunuliaqutigisarparput. Sermitsiaq Nikkulaa sianerfigilaarlugu. Oo, Qillannguaq una maani, total maani. Ima, taanna maani nassiussassat, nassiuteqarpiuk Peter? Ka total maani, ka tusaalerpa? Ja, KNR-iasiuna naliannarujoortoq illunni maani. Ja, takutilaarikassi maani. Ajunngilaq maani. Qujanaq assinut. Nipilersuut tusaaruluulerparput maani. Ka. Ka total. Ka, maani, maani, total. Jo, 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 ka. Hey, paniarpit, qiiammertuinnavunga kangunangaaravit, oqarputit puttarujoortugut, ha, puttarujuunngilagut ilissi una, puttarujoortusi nalussinnaannginnassi uagut kakkannerpaavugut. Nikkulaa nassiussisimasorsi ka. Nå, KNR Senior Wow Wow, isiginnaartut tamaavissi, Illunnguaq takoreerparsi. Naalagaaffiga. Isumaqarpunga massakkut piffissanngortoq eqqissisimaartitaaqqinnaarnissannut. Qujanarsuaq pilluaqqusisunut 30-liigama. Eqqaamalluni nunatta ernga kuuginnarpoq nunarsuarmi pitsaanerpaalluni. Takuss. Katseqiutiniunngitsoq. Ilumut ukorpaannaat. Nuannertuunngitsoq. Apeqqutaanngilaq. Kalaallisut. Annernanngilaq. Maskiina suumi. Ilumut takulaasakka qanoq isikkoqassanersoq. Annernarami. Maskiinami. Ja. Qanoq isikkoqarpunga? Hello. Hej. Allanut taanna filmiliaritittartoq qanormaa Steven Seagal-isassoq ila. Takulaarsiuk assiga sanilliullugu. Piarpit. Illarpallaarniaraq ernisuleqinaat. Oh my God. Nujaq oqummerpiuk? Qaammat imaaterpallarmi. Meqqoq. Immaqami unngiaasartunnguunerama. Ukiut pingasut sinnerlugit itii takunikuunngilara. Nalunngiliuk? Suna? Iteqarpunga, itigattuavat. Una. No. Aa, okay, suli. Naa, ape. Selfie-qanaq. Hulk Hogan. Ami, kaasoyo. Ai, kaasilerusunngilagaluunniit. Ai, piareerput. Yes. Naammassili. Naammassillugu. Misilaarnissaava. Imatut ungeqqarlu. Immaqa imatut. Kaa. Qinersereerpugut. Oh my God. Makitsisariaqaraluarpugut aamma tuiluaqqani. Ja. Nå. Nå, Katri. Naammassiliippugut. Makitsilaassiat tassani, Facebookimi malinnaasugut amerlinikuugami. Ja. Tassunga tunngatillugu. Nå. Aggersaanikuugama ingilaarniarit. Ja. Uunga. Suli kisianni naammassinngilat. Ajunngilaq. Naammassissaaq makitsilaarluta. Sapaatip akunnera kingulleq takusimassaassiuk, tuiluaqqat akiliornikuuvoq, tuiluaqqat makitsissanngorpugut massakkut. Tuiluaqqat kiammitaava eqqussavai, marlunnik eqquisimaartussaavoq. Facebookimi opslagiliornikuuvoq taanna 1500-ungajaat like, del, kommentarerlugu pisimavaat. Taamaattumik tallimanngornikkut ilisarnartuaannartoq aggersarnikuuarput suleqaterput Andreas Poulsen, nunaqqat, qaaniarit. Makitseqatigisussanngorpaatigut. Yes. Yes. Tassa, tikillugu. Sumiissaanga? Uani, aa. Taava likersimasat akornanni makitsissaagut. Illit tamarmik aajuku nuisinnikuugatit. Taava scrollerlugu taamatut. Katri immaqa toorsinnaava, ha? Suna? Uanga imaasiukku taava toorsissaatit. Ajoramiuk taanna makitsi track en vinder. Serveri ajorsimaammat kisianni tassa ajunngilaq, una ajunngilaq. Oqaru imaattussaq. Massakkut. Uatilaannguaq amerlanermut kommentarersimasut. Aa, tassa aajuku eqqorneqarsinnaasut. Tuiluaqqat. Eqquisorlu makitaasut attaviumaarparput aperalugu sorlermik pitaarusunnersoq. Okay? Ja, makitsiniarta. Ja. Ungariaruit. Scrolliinnassavat. Aa. Takuteqqaalaassagatsigu. Takutittaraanngilarput. Siullerpaaminngaanniit, ilaa. Nå. Aappi. Taama siortilaarparput. Okay, tassa tamakkerput, kommentar. Nå. Ajunngilaq. Ja. Ja. Ai, takuuk. Siullerpaarpaaminngaanniit qumuussavara. Aap. Aap, seqinngerlunga. Seqinngerlutit. Seqinngerlunga. Aat, scrollerpara. En, to, tre. Tassa. Aana. Takuuk. Una. Aima. Aa, Nivi Jensen. Nivi Jensen eqqorpaa, Nivi Jensen. Jessen, Jessen. Nivi Jensenip eqqorpaa, kammalaatinilu aamma taggersimavaa Aima Jessen. Immaqa qatanngutit screenshotilaarsinnaaviuk? Oj. Nivi, Aimalu, attavigineqarumaarpusi, tuiluaqqamik makitsinermik ajugaavusi. Katri, yeah, ja. Illuaquagut. Yes. Nunaqqat, qujanarsuaq. Yes. Aqagu unnuk takujumaarpatsigit. Massakkut naammassilaartaraarput, aap, suliarput. Katrine, aap, nalianiappallaaqaat. Ha? Kaana aalas takuiga. Aalanngilaq. Ai. Ukummat qanoq imaassaaq. Ii, seqquuli. Katri, immannguaq. Qanoq immannguaq? Tassami toorulortaat. Tooruluunngilaq. Takila. Illarnarpallaannginnami taanna. Naa. Tooruluunngikkaluarpara. Qulaani ammut. Ha? Soorlumi. Aat. Ata. Uku nuja. Naqqatukuna. Immaqa aqqiannaaqqissaq ingerlaannaq, ha? Tassa. Ukunani taava imaattussaq. Una. Ukulerpunga aamma. Siortilaassavarput, ila? Ja. Nå. Qanippa? Iluaq. Sa eqqumiik. Tarrarsuarmik tuparujussuarpunga. Aatsaat taama eqqumiitsigisumik. Ilisarineqarnavianngilatit. Soorlu inuit saneqqukkut saneqqoreerlutik aatsaat. Nå, angajuujuna. Kina Katrina, Nå, imaallammi unngiaallunga misilik. Ila, alianaaqaatit. Yes. Qujanarsuaq ikiulaarsinnaagakkit. Yes, yes. Ila, Katrina Viana. Nuajarsinnaavakkit. Aa, immaqa ulloq allat taanna. Ja. Nå, qujanarsuaq isiginnaarassi, eqqaamallugu YouTube-ikkut isiginnaaqqissinnaagasi aallakaatitinikuusagut. Ullumikkut qujanaq. Taanna makitaasut pilluarit. Ja, Nivikkut Aimalu, ila. Yes. Takuss! Bye. Ja, aallakaatitsinni sivisunerusinnaanngimmat Qillannguaq sivikillisalaartariaqarsimagatsigu. Qillannguaq ullumikkut aallakaatitsinermut immikkut takoorusukkukku tamaat Facebookimi quppernerput Senior Wow Wow iserfigeriarlugu tassa takusinnaavat. Takuss. Hej.